Shuvi. Shuvi, Shuvi. That, that sounds to me like a dance step. Pero, Shuvi. Bakit Shuvi? Ang pangalan mo. Ano ba yung klaseng Shuvi? Pangalan Shuvi. Shuvi! Shuvi. Shuvi. Hindi naman po ganun. Shuvi po, from the root word, charis. Ano po, UV. Dahil UV. po, dun po nag-aral yung parents ko. They've met there. And baka dun din po talaga What's ako there? ginawa. UV. University of Visayas. Alright. So, yun po yung meaning ng... Tapos siguro dun po sila nag-meet. From what I know, dun din pa siguro ako ginawa. Ay, hindi ko pa alam. Sorry. Dun po sila nag-meet. So, dun po ako nabuo. So, UV po, dinagdag nila sa pangalan ko. Kaya may Shuvi. And you like your name? Gusto ko sana Tita Mel ng Sofia. Wow! Di ba yung parang iba yung atake? Pero personally naman po, naging ano ko siya, naging marka ko siya, Yes. Shuvi. Oh, unique, no? Oo, naging unique. Unique daw yung po. pangalan mo, no? Yes. Panganay ka sa ilan? Ilang kayo? Siyam po, siyam na magkakapatid. Panganay ka sa siyam na magkakapatid. Yes po. And you all look the same? I mean, yung features nyo, yan, ganyan kayo? Medyo yung iba po, siguro mga apat, same kami, pero yung other five, oo, medyo bilog. Magkakaiba naman po si Shuvi, si Shaina, si Sean, si Shin, si Sean, si Akil, si MJ, si Princess Oxininia. Ano? Diba? Parang tongue twister. Pangalan nyo lahat yun? Yes po. Ay, ba't ganun ang pangalan? Iwan ko din sa parents ko, Tita Mel. Oo nga. Shuvi, Shaina, Sean, Shin, Shun, Shakil. Whoop! Stop! Yun. Slowly. One. Shubi. Shuvi, Shaina. China instead of Yes. China. Shaina Angel. Oh, Shaina. Okay. Yes. Sean. Sean. Michael. S-E-A-N. S-H-A. Puro S-H, Tita Mel. S-A Sean. Yes. Okay. S-H-A-N. Sheen. Sheen. Ang layo po, di ba? Sean Sheen. Sean Sheen. Oh. Yes. Sean. Oh. Hindi pa sila tapos. Shakil. Oh, why? Yes. At MJ. Akala kasi nila last na to. Oo. Sabi nila, sige, ibahin na natin. Hindi na SH. Kaya, Michael Jr., MJ. And then Princess. Okay. And then Nina. And, bilisan mo, Angge. From top to bottom. Shubi siya na siya, Shakil. Yes, wala po siyang Okay. Alright.